Konsa nou bilten nouvel pour sa Zedi le 10 Zanvye. Nou konmans avek bann gran tit. Prezidan Danny Faure i rankontre manm de lezot board. Bomaten ti board STC ki gouvernman in demann li pour konsider azout plis prodwi dan son lalis komodite de baz. E apremidi, Prezidan i zwenn avek board SPTC kot zot diskit fason pour amelyor zot servis e kondisyon zot travayer. Lakour Siprenm i repran son travay pour sa lannen apre seremoni reouvertir ozordi. E aletranze, Komisyon Elektoral Repiblik Demokratik Kongo i deklar dirizan parti lopozisyon prensipal Félix Tshisekedi konman venker eleksyon prezidansyel. Nouvel an detay aprezan. Gouvernman in demann STC pour konsider azout plis komodite lo sa lalis komodite de baz. Minis pour Finans, Komers, Lenvestisman ek Planifikasyon Ekonomik Maurice Lousteau-Lalanne ti dir sa apre ki Prezidan Faure ti'n zwenn avek manm board STC. E pandan sa rankont bomaten State House, STC ti osi partaz avek Prezidan son plan devlopman. Sa rankont avek manm board STC i dezyenm ki Prezidan Faure i fer sa semenn. Premye ti Lendi avek manm board SBC. Chairman board STC, Chief Executive STC e lezot manm ti asiste sa rankont. Osi byen ki Minis pour Finans, Komers, Lenvestisman e Planifikasyon Ekonomik, Msye Maurice Lousteau-Lalanne. Dan sa rankont, gouvernman ti demann board STC pour konsider azout plis komodite dan son lalis bann komodite de baz. Aktyelman, i annan 14 komodite de baz ki lo lalis STC. Sa i konpri lantiy, lafarin, disel, disik, margarin, delwil sunflower, diri, dile an poud, dile tibaba, papye twalet, ponm, zoranz, zonyon e ponmdeter. Par egzanp, i annan dipen, i annan enn de lezot fri. Parey ozordi i annan ponm ek zoranz, nou le kekfwa azout ankor enn de fri, sirtou pour zanfan, e sirtou lo Praslin, lo La Digue. So sa i enn de bann komodite ki nou pe diskite. Me gouvernman, nou pa la pour nou donn direktiv STC. STC i annan en board, se a li pour al regarde, balans son finans pour li regarde si i kapab oubyen si i pa kapab. Me la nou'n fer en rekomandasyon avek zot pour zot regarde de trwa komodite ankor pour al azout ek sa lalis 14. Nou ava esper zot diskisyon lo la e zot rekomandasyon. Kot mon minister, prezan nou ava regarde ki nou kapab fer. Minis Lousteau-Lalanne i dir ki STC pou kontinyen mentenir pri sa bann komodite lo pri 2012, malgre sanzman dan pri lo nivo enternasyonal. Pour dan lannen 2018, STC in absorb apepre 35 milyon roupi, sa ki nou apel sa cross subsidy. Si ti merit fer pey son pri koutan, nou ti bezwen pey 35 milyon plis. E sa i pour lo Mahé, lo Praslin, lo La Digue. So popilasyon in benefisye bokou. E STC i pare pour li kontinyen ankre sa bann komodite pour ankor plizyer lannen. Donk sa se en bon nouvel. Wi, alor sa bann pri komodite de baz, sa kategori 1 parey nou apele, sa 14 komodite pa pe sanze. Pandan sa rankont, bann manm board STC in osi met Prezidan Faure azour avek performans lakonpannyen pour 2018. Zot in osi partaz avek Prezidan plan devlopman STC, sirtou an sa ki konsern refer serten son bann fasilite. An term nou bann plan devlopman lo Mahé, nou priyorite sa lannen se refer nou bann fasilite kot nou stok lavyann e osi kot nou stok legim ek fri. Akoz sa bann fasilite in la pandan sa dernyen 35 an montan, i vye, e i enportan pour nou kapab reenvestir dan zot e pour nou kapab annan stokaz lavyann, legim, fri osi. Lo kote Praslin, nou priyorite se pour nou konstri en warehouse, en warehouse facility, pour nou kapab ogmant lakantite marsandiz ki nou stoke pour deservi Praslin e osi La Digue. Sa bann proze lo Mahé ek Praslin pou konmanse sa lannen e ekspekte terminen pli tar ver Desanm. E dan en lot vizit State House, konstriksyon en nouvo depo bis Ile du Port, fason pour amelyor servis SPTC e kondisyon travay son bann staff, i parmi bann size ki board SPTC in diskit avek Prezidan Danny Faure ler zot ti zwenn Prezidan apremidi. Sa meeting ti deroul an prezans Minis pour Transpor Pamela Charlette e serten o zofisye. Delegasyon board SPTC ti dirize par son chairman Andy Monchéry e son sef egzekitif Patrick Vel. Delegasyon board SPTC ler zot ti ariv State House apremidi. Sa meeting avek Prezidan Danny Faure, Minis Pamela Charlette e lezot o zofisye gouvernman ti al pour preski 2 erdtan, kot zot in diskit bann size ki annan pour fer avek byennet sa lakonpannyen e byennet son staff, osi byen ki fason pour satisfer sa gran nonm piblik ki sa lakonpannyen i deservi atraver son bann servis bis. I annan en an edmi deza depi ki Msye Monchéry in ganny apwente konman chairman board SPTC. I dir fer premye fwa ki son board i zwenn avek Prezidan. Nou'n eksprim bann problenm ki nou pe gannyen vizavi loperasyon SPTC e bann sipor ki nou ekspekte avek gouvernman, e nou'n koz lo bokou bann keksoz ki SPTC i anvi fer e ki mannyer gouvernman i pou siport nou de sa fason. Nou annan par egzanp nouvo depo ki bezwen ganny konstri. Nou annan bann nouvo bis ki bezwen ganny, bann fleet change ki bezwen arive. E nou annan kantite keksoz ankor, bann investment, e de sa nou'n profite dan sa sitiasyon pour eksprim nou bann plan avek Prezidan e ki gouvernman i siport nou dan sa bann proze ki nou anvi fer. SPTC i deza kot Ile du Port, e i annan en relokasyon ki pou fer pa tro lwen avek kot nou deza ete. So, dan relokasyon, i pou annan bann konstriksyon e bann depans ki pou ganny fer. So, i pou annan en nouvo depo pour SPTC. Ile du Port menm? Ile du Port menm, wi. Chairman board i dir ki napa okenn dat limit ki'n etabli pour zot akonpli bann keksoz ki'n diskite. Me i dir zot ekspekte vwar serten lamelyorasyon dan sa prosen en an. Par egzanp, SPTC deza pe run en transpor ki below son, i pa pe fer profi as such. So, i bezwen ganny sibsidi avek gouvernman. E nou bezwen look after nou staff, kot bann staff i bezwen ganny en saler, bann amenities ki la i bezwen ganny improve. E tousala i bezwen en serten larzan pour ganny fer sa. E nou bezwen sa bann sipor sorti kot gouvernman pour kapab fer sa bann proze marse. I annan bann nouvo investment ki nou bezwen fer, bann teknolozi ki nou bezwen met dan bis, nouvo bis ki bezwen vini. I annan kantite ki tousala i bezwen sipor. Avek en pri 7 roupi, nou pa pou arive zanmen fer sa. So, nou negosye sa bann problenm avek Prezidan e nou annan en komite ki bezwen move forward pour deside ki mannyer sa bann keksoz pou ganny finanse. Msye Monchéry in osi koz lo problenm mank drayver. Parey sitiasyon ki ti arive o konmansman sa lannen, ler en trantenn drayver pa ti vin travay. Nou ti a kontan toultan en group Seselwa. Me selman kontinyelman, enn, kantite drayver ki nou kapab anploye i limite, nou napa, nou pool drayver osi limite, e osi absenteeism i konmans vin en problenm. So, nou pe regard dan posibilite anmenn bann drayver etranze si sa sitiasyon i kontinyen. Nou ti a kontan e fer inovativ osi. Par egzanp, i annan bann, konmela nou pe servi bann bis ki servi diesel, e bann inovasyon se al dan bann hybrid, ousinon bann bis elektrik. So, sa bann keksoz ki kekfwa dan lefitir ki SPTC a ganny ladan, ankor parey pei i ete, let's go green. Lakour Siprenm i rekonmans son travay pour sa lannen apre son seremoni reouvertir bomaten. Parey tradisyon, seremoni ti konmans avek en servis relizye kot Katedral Immaculée Conception, swivi par en lamars akonpannyen par brass band depi kot Katedral ziska kot car park gymnasium. E pandan seremoni, bokou lanfaz in ganny mete lo servis San Lafreyer ou Faver. Parey tradisyon, sa seremoni reouvertir Lakour ti konmans avek en servis relizye pour bann ziz, avoka e lezot manm zidisyer. Servis ti prezide par Monsenyer Denis Vieux, Per David Alcindor, Larsevek James Wong e Per Daniel Elisabeth. Larsevek James Wong ti met bokou lanfaz lo servis dan sistenm zidisyer, San Lafreyer ou Faver. For the members of the judiciary, that they have the quality of being honest and having strong moral principles. For the institution, it is the state of being whole and undivided. My dear brothers and sisters, the theme of our meeting this morning is "Without fear or favor." Another way of saying it is We will manage justice and we will not be afraid. We will serve according to our faith, our belief in the natural order. Sa servis relizye ti osi enkli lapriyer ou mo lankourazman sorti kot lezot larelizyon ou group relizye, apard Katolik e Anglikan. An sortan kot Katedral Immaculée Conception, bann ziz, avoka e travayer zidisyer ti fer lamars depi kot Katedral ziska kot car park Gymnasium. Answit, parey tradisyon, bann travayer zidisyer ti zwenn kot Palais de Justice. Apre ki ti'n enspekte bann zofisye lapolis, Sef Ziz Mathilda Twomey ti fer son diskour dan Lakour Konstitisyonnel pour zisteman ofisyelman deklar Lakour ouver pour sa lannen. Sef Ziz pa ti donn en interview avek medya, par kont dan son diskour i ti dir ki lannen 2018 in enn kot lentegrite ek latransparans sistenm zidisyer in ganny teste. Allegations against the judiciary as a whole and individuals personally fell flat and were found unsubstantiated. Observers scrutinized the workings of the judiciary in the national and international realms, and our institution held up under the pressure of this scrutiny. Sef Ziz in osi dir ki annan bokou zefor ki'n ganny fer lannen pase pour amelyor servis zidisyer. Sa i tel ki en rediksyon dan lakantite ka ki ti dan backlog. I ti osi met bokou lanfaz lo servis san lafreyer ou faver. The theme of without fear or favour applies not only to judges and lawyers, but also to all judiciary staff. I would ask you to anxiously challenge yourself to ensure that all litigants and lawyers walking down our halls get the same level of treatment, and that you do your job with all diligence to the best of your ability. The judiciary commits itself to ensuring that en dimoun ki sorti Anse Etoile i ganny menm kalite tretman devan nou Pale Zistis ki en dimoun ki sorti Eden Island. Apre sa, Sef Ziz Mathilda Twomey, ansanm avek Prezidan Lakour Dapel Francis McGregor e Rezistrar Lakour Siprenm Juliana Estico, ti koup gato pour mark louvertir Lakour pour sa lannen. En lannen kot bann travayer sistenm zidisyer i ekspekte zisteman travay anba tenm servis san lafreyer ou faver. Departman Zafer Etranzer in konfirmen ki son Direkter Zeneral pour Resours Imen, Ladministrasyon avek Bidze in ganny arete e pe ganny detenir par lapolis pour lofans prezimen pour trafik imen e pour fer fo dokiman, ziska ki pou ganny anmennen devan Lakour le 18 Zanvye. Sa akize pou reste lo rimann pour permet lapolis fer son lanket. Sa departman i denons tou aksyon kriminel, trafik imen e fer fo dokiman, e dapre rapor lapolis, i anvizaze pran mezir disipliner kont sa zofisye. Departman Zafer Etranzer i dir ki en tel pratik i al kont prensip etik travay gouvernman e ki tou fonksyonner piblik ki komet en tel akt pa devret pe travay pour en lenstitisyon respektab. Minis responsab pour Lapes, Charles Bastienne, in dir ki nivo prodiksyon lizin ton IOT i enn ki enpresyonan malgre serten difikilte. I ti dir sa avek lapres apre ki ti'n vizit sa lizin apremidi. Minis Bastienne, akonpannyen par Direkter Zeneral IOT, Nicole Elizabeth, ti vizit plizyer seksyon sa lizin, kot i ti vwar bann diferan prosedir ki ton i pas atraver avan ki i ganny met dan bwat. Enn parmi bann keksoz ki'n enpresyonn Minis Bastienne, se lenportans ki ganny mete lo sekirite dan landrwa travay, e pandan sa vizit, Msye Elizabeth ti eksplik Minis fason ki sa lizin i fonksyonnen e serten defi ki zot pe fer fas avek. E lo son kote, Minis Bastienne i dir ki sa vizit i enn ki enportan, vi ki IOT i zwe en rol enportan dan devlopman lekonomi pei. Pour vwar egzakteman aktivite, nou tou nou konnen IOT dan prodiksyon ton, me i enportan ki mwan konman minis nou vwar en pe an detay kwa ki pase an zeneral lo floor kot IOT, depi ler ton i sorti lo bato, i antre dan faktori, bann prosedir ki pas ladan, ziska ler i pare pour laplipar ditan eksporte. Mon vreman enpresyonnen avek sa ki mon pe vwar, mon vwar pour dir IOT i en lorganizasyon ki tre modern an term otomasyon, bann masin ki servi pour li prodwir, pour fer bouze ton, e mon krwar pour dir mon'n vreman enpresyonnen avek sa ki mon'n vwar isi IOT ozordi. Lucy Hickerson Luc, en personnaz popiler ki'n ed kominote Baie Lazare atraver plizyer proze, in mor. Madanm Hickerson Luc in reste dan sa distrik pour plizyer deseni. I ti aktiv dan kominote Baie Lazare, i ti entrodwir proze glass blowing pour bann zanfan e bann zenn, e osi fasilit plizyer latelye lar. Sa i ti fer kot son latelye ki ti apel Apana, ki vedir latelye pour aprann nouvo artizanal, ki ti ouver an 1991 pour montre bann zenn ki mannyer pour fer lobze avek papye, avek papye resikle ou papye a baz bann plant. Madanm Hickerson Luc ti Ameriken, sorti Texas, i ti vin Sesel an 1986, kot i ti travay pour Minister Ledikasyon pour 4 an. I ti kontan Sesel e olye retourn dan son pei, i ti marye avek en Seselwa e i deside reste isi. Vis Prezidan Vincent Meriton in anvoy en mesaz pour bann pei Losean, dan Komisyon Losean Endyen a lokazyon 35yenm laniverser sa komisyon. Minis Meriton, Vis Prezidan Meriton, i an se moman Prezidan Konsey Minis Komisyon Losean Endyen, e son mesaz i dir ki sa 35yenm laniverser i en moman istorik e in profit lokazyon pour felisit tou son bann predeseser sorti Komor, La Réunion, Madagaskar avek Moris. In dir ki sakenn sa bann pei in ede pour konstri sa ki COI i ete ozordi, e ki dan sa 35 an legzistans COI, ki annan bokou dimoun ki'n kontribye pour fer sa lorganizasyon prospere. Msye Meriton i azoute ki COI i enn bann pli pti lorganizasyon, me in osi enn ki ranpli avek lavi. I okip en plas enportan lo lasenn enternasyonal. Nouvel spor, Federasyon Foutbol in dir ki nouvo laplenn laretret in antre dan staz final e zot ekspekte ganny konfirmasyon si zot pou kapab servi ler ki reprezantan FIFA i vizit Sesel pour fer lenspeksyon sa laplenn ler i fini sa mwan. Sa nouvo laplenn laretret i en proze FIFA. Pour serten ki'n pas laretret tou dernyerman kot laplenn, zot in vwar ki baraz tol i ankor la, ki donn lendikasyon ki travay i ankor an progre la kot sa laplenn. Sa laplenn zerb ki ti la oparavan i nepli la, in fini ganny ranplase par en laplenn artifisyel. Malgre ki ler ki nou lekip ti pas laba, ti annan lapli, vedir la toudswit i donn lendikasyon ki sa laplenn in pas son premye tes kot delo i konsernen, parski ti napa delo lo laplenn. An lot mo, ler ou get sa nouvo laplenn, i paret ki tou keksoz in fini ganny met an plas. Laplenn son travay pour met sa lerb artifisyel in fini. E nou'n fini roll li, nou'n fini pas trakter lo li, nou'n fini met lakol, ensidswit. Tousala in fini, tou son bann lenstalasyon, si ou le, in fini ganny fer, son bann fencing, i ankor pe ganny enn de pti bout pe organize, me mazorite keksoz in fini. E la nou pe esper FIFA avek kontrakter prensipal ki Idle Grass, pour zot vini, pour zot teste, pour fer zot vizit tes, pour gete si sa laplenn i an akor avek lagreman ki FIFA in demande. E apre sa ki nou pou ganny sertifika ki pour nou, nou konman kliyan, federasyon konman kliyan, pour sertifye e aksepte ki wi, nou pe pran responsabilite, nou pe pran laplenn prezan konman en prodwi. Sa laplenn artifisyel in fini konplete, i reste lezot keksoz pour ganny fer aprezan. Landrwa, par egzanp, kot bann foutboler oubyen bann refri ki zot pou bezwen al sanze, an lot mo, en changing room pankor fer, osi byen ki konstriksyon bann twalet kot sa fasilite. I ti pou annan li en stand parey kot ou gete basketball, kot ou annan bann tiyo, ouswa parey kot swimming pool, kot tenis, ki ti pou en senp landrwa kot bann dimoun pou asize. Me apre, bann diskisyon in ganny refer pour kapab gete, i dir, akoz nou pa met li en proper stand? Therefore, zot ti konsevwar pour annan en proper stand kot sa laplenn. Me sa stand prezan, i pou vin en proze separe avek sa proze laplenn li menm. Aprezan, Federasyon Foutbol in dir ki zot pou bezwen remet en lot proze avek FIFA pou kapab konplet larestan travay ki reste dan sa landrwa. Definitivman, i pou en proze ki nou pou bezwen redemann aplikasyon avek FIFA pour li finanse. Parski si nou pou met sa stand ki nou, nou pe demande pou mete, i pou kout nou plis ki 1 milyon dolar, zis sa stand. Akoz sa laplenn, parey mon dir, in kout plis ki 500 000, apepre plis ki 500 000 dolar. Li sa laplenn i pou kout plis ki apepre 1 milyon dolar. Alor, nou pou bezwen refer laplikasyon avek FIFA pour konman en nouvo proze pour met sa stand. An lot mo, ou pe esey dir mwan, menm si demen FIFA i vini, i dir laplenn i byen, me napa stand, eski pou kapab ganny servi la? Bon, pour zwe foutbol dan laplenn, mannyer laplenn i ete, kapab ganny servi parski i annan son fence. En sel sousi ki nou pe annan la, i annan, parey ou konnen kot sa laplenn i ete, i annan de kote. I annan kote ki vir dan delo sale, nou santi ki son fence, nou apel sa ball catcher, i en pe tro ba. Petet nou pou bezwen remazin lo la, refer monte, avan menm nou konmans servi li. E apre sa kote ki vir lo kote laboutik, bor kot Pierre Hoareau, kot bann peser i met zot bato, sa osi nou pou bezwen fer monte, akoz si de boul i tonbe, i pou tonm dan delo laba. Avan ler, si i annan okenn keksoz pour nou konmans servi sa laplenn, sa bann travay ki nou bezwen fer. Me kot i konsern son stand li menm, sa i pa mon desizyon, i pa anba mon diskresyon, sa i en desizyon ki egzekitiv ki pou bezwen pran, me pour servi laplenn, laplenn i deza an bon eta, i kapab ganny servi, me kestyon i poze, nou napa bann fasilite, nou napa fasilite twalet, nou napa fasilite changing room, tou sa bann keksoz i manke, therefore nou napa fasilite asize kanmenm tanporer pour bann spektater, tou sa bann keksoz nou bezwen konsidere avan ler nou konmans servi sa laplenn. I reste aprezan pour vwar konbyen letan ki sa laplenn artifisyel La Retraite i fini konpletman. E vwala, spor ti anmenn nou lafen nou bilten pour ozordi swar. Annou vwar bann gran tit avan ki nou kite. Prezidan Danny Faure i rankontre avek manm de lezot board bomaten. Ti board STC ki gouvernman in demann li pour konsider azout plis prodwi dan son lalis komodite de baz. E apremidi, Prezidan i zwenn avek board SPTC kot zot diskit fason pour amelyor zot servis e kondisyon zot travayer. Lakour Siprenm i repran son travay pour sa lannen apre seremoni reouvertir ozordi. E aletranze, Komisyon Elektoral Repiblik Demokratik Kongo i deklar dirizan parti lopozisyon prensipal Félix Tshisekedi konman venker eleksyon prezidansyel. Vwala pour ki in swiv sa enn bilten, mersi, ziska laprosenn fwa.